Guys, sekarang hari Sabtu sore jam 2:30 habis hujan nih. Saya mau coba casting gabus, semoga ada strike ya. Bismillahirrahmanirrahim, kita coba. Untuk SF nya saya pakai SF Isaklur. Bismillah. Strike guys. Strike guys. Alhamdulillah ikan pertama. Isaklur. Mantap. Beneran nyangkut guys, harus turun guys, ini mah nyangkut. Strike guys. Mantap guys, sekali lempar strike. Oh, keren. Ikan kedua guys. Nih masih pakai Isaklur ya. Mantep. Kita lanjut, semoga masih ada strike. Sebelah sana ada yang bawa anak gabus. Di mana?
Yang nembak ya? Emang iya? Oh, yang udah lama. Nyamber mulu nih dari tadi gabus di sini. Tuh kan, asik strike guys, mocel guys, ya. Coba kita turun. Video uncak. Mocel. Itu dari sono, bisa nggak? Kita di sini guys. Yuk. Lompat gituin. Masih itu di situ. Pasti ke itu dia lumpur-lumpur tuh. Itu di kanan. Nah.